Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр хъуамӕ конд ӕрцӕуой афоныл. Цы хӕслӕвӕрдтӕ ма радта Бибылты Анатолий ӕмбырды рӕстӕджы? Хъӕутӕ аныгъуылынц ӕхсӕвы тары ӕмӕ уынгты ӕдасӕй ахизӕн нал вӕййы, куыд иуварс цӕуы хъӕууон цӕрджыты проблемӕ. Нӕй сын уавӕртӕ ӕмбӕстӕгты сӕ аивадимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Нӕ бӕстӕйы нывгӕнджытӕн равдыстыты зал арӕзт ӕрцӕудзӕнис ӕви нӕ? Нӕ республикӕйы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хицӕн арӕзтцӕуӕг объектты куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, ууыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Бибылты Анатолийы къухдариуӕгадӕй радон ӕмбырды. Паддзахады сӕргълӕууӕг подрядон организациты сӕргълӕуджытӕй ӕрдомдта, цӕмӕй сӕ хъус дарой ӕппӕт фарстытӕм дӕр ӕмӕ куыстытӕ конд ӕрцӕуой афоныл. Ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Президент Бибылты Анатолий радон кусӕгон ӕмбырд ауагъта арӕзтадон министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕн. Ӕмбырды дзырд цыд 2015-ӕм 2015 азты инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнхицауадон къамисы ӕмсӕрдӕрттӕ уымӕ цы ивындзинӕдтӕ бахастой, уыдон фӕдыл. Алы арӕзтцӕуӕг объекты тыххӕй дӕр дзырд цыд хицӕнӕй. Ленингоры поселочы арӕзтцӕуӕг уырыссаг скъолайы бӕстыхай эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы мӕйы фӕуды. Ныридӕгӕн куыстытӕн конд ӕрцыд сӕ 80%. Фӕлӕ уӕддӕр аразджытӕ нӕ фӕуыдзысты ӕппӕт куыст бакӕнын ӕмӕ объект афоныл эксплуатацимӕ раттын. Отправляйте на место людей, чтобы людей нарастили рабочую силу. И оказать всякое содействие для того, чтобы вовремя успел свой объект сдать. А в среду вы мне доложите конкретные результаты какие у вас. Ленингоры поселочы ма ссӕдз бонмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ конд ӕрцӕуой инженерон хызӕгты фӕдыл. Куыстытӕ фӕуынхъус сты Орчъосаны хъӕуы скъолайы бӕстыхай дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ медико-социалон центры бӕстыхӕйттӕ дӕр хъуамӕ арӕзт фӕуой ацазы кӕронмӕ. Подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, паддзахадон университеты бӕстыхай ныридӕгӕн ӕфснайынц мидӕгӕй. Баззад ма машинӕтӕ лӕууӕн бынат ӕмӕ бӕстыхай алыварс территори хӕрзарӕзт скӕнын. Спортивон зал ӕмӕ хӕрӕндонмӕ ацы бонты баласдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь. Ацы фирмӕ ма аразы медикон-социалон центр дӕр. Йӕ территорийыл уыдзӕн дыууӕ корпусы ӕмӕ ныридӕгӕн сӕ дыууӕтӕ дӕр фесты агъуысты бын ӕмӕ ныртӕккӕ та аразынц астӕрдтӕ. Уый фӕстӕ та ӕрывналдзысты сӕрдӕн куыстытӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ноджыдӕр иу хатт ӕрдомдта подрядчиктӕй, цӕмӕй афоныл сӕ хъус дарой ӕппӕт фарстытӕм дӕр ӕмӕ аразой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй куыстытӕ конд ӕрцӕуой афоныл. Все объекты, которые обозначены на 30 ноября, они должны быть готовы. Проблемы подрядчикам со стороны государства, со стороны вас, Министерства строительства не должно быть. Ни один подрядчик не должен ссылаться на то, что вот мы сделали, но Министерство строительства или УКС или что-то еще, кто-то что-то не сделал. В рамках, естественно, закона, а не какого-то беззакония. Перед строителями стесняться не надо. Стесняться можно перед строителями, которые добросовестно выполняют свои обязанности. А недобросовестно, перед ними стесняться не надо. Нищие пойду. Они в любом случае добро это никто не поймет. И в первую очередь добро должно исходить от них, потому что у них обязательства. Если есть такие моменты, что мы перед ними не выполняем обязательства, это совершенно другое дело. Но если мы выполняем свои обязательства, они не выполняют, тогда нечего там на какие-то уступки идти. Не надо. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, хъӕууон хӕдзарад нӕ экономикӕйы ахсджиагдӕр фадыг кӕй у, уый. Нӕ республикӕйы ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы нӕхи агросӕудӕджерадон комплекс размӕ кӕнын ӕмӕ бынӕттон гъӕдджын продукци уадзын. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ ма раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕвзӕр фӕндӕгтӕ. Ацы проблемӕ иунӕг нӕу, кӕцы катай ӕппары Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджыты. Кӕд ацы район нырма ӕрӕджы сырӕзт, уӕддӕр ам хӕрзарӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ нӕма фесты. Цы куыстытӕ баконд ӕрцыдысты, уыдоны иу хай дӕр арӕзт сты хъӕндзинӕдтимӕ. Ныр уал ӕрӕвнӕлдӕуыд проблемӕты иу хай иуварс кӕнынмӕ. Куыстытӕ бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Горӕты администрацийы коммуналон службӕйы арӕзтадон бригадӕтӕ ныртӕккӕ къуыри кусынц ног микрорайоны. Ацы бонты уыдон ӕрӕвнӕлдтой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртты асфальт кӕнынмӕ. Кусджытӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд техникӕйӕ. Афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты дыууӕ бонмӕ. Администрация города ведутся плановые работы по благоустройству улиц, придомовых территорий города. На данный момент мы подготовили под асфальт микрорайон новый. Следующий этап у нас идет улица Исака, 58. Ам кӕрт уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ ацы микрорайон кӕд эксплуатацимӕ ӕрӕджы лӕвӕрд ӕрцыд, уӕддӕр уынгты ӕмӕ кӕрттӕ дӕр скӕуцӕуӕн нӕй. Къӕвдабонты та микрорайоны цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты уынгтӕм уадзгӕ дӕр нӕ кодтой. Мӕнӕ Гаситы Петяйӕн загътам, бирӕзмӕ дӕр-иу загътам мӕнӕ правительствойӕ чи нӕм рывӕзт, уыдонӕн, что РГБ фестӕм сывӕллӕттӕ ӕндӕрӕй. Фӕлӕ нӕм хъусдард нӕ уыд, фӕлӕ бузныг Петяйӕн дӕр, хицауадӕн дӕр, кӕцытӕ баххуыс кодтой мӕнӕн, сархайдтой, цӕмӕй нын мӕнӕ сасфальт кӕной мӕн. Сӕрджытӕ тынг цин кӕнынц, алы бон дӕр ӕм кӕсынц, кӕдуджени. Хсызгон у алкӕмӕн дӕр, что сыгъдӕгӕй рахизени. Бирӕ азты ацы проблемӕмӕ ӕмбӕлон хъусдард здӕхт нӕ цыд. Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕрттӕй нырма дӕр бирӕтӕ сты ӕвзӕр уавӕры. Горӕты администрацийы ныфс ӕвӕры, сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ ацы проблемӕ цадӕггай скъуыддзаг кӕй цӕудзӕн. Ӕнӕарӕзт кӕртыты фарст Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджытӕн сӕ иунӕг проблемӕ нӕу. Ам ма мӕгуырау уавӕры сты сӕ уӕнгтӕ дӕр, стӕй ранӕй-рӕтты тӕдзынц хӕдзӕртты агъуысттӕ. Дыууӕ мӕйы дӕргъы горӕты администрацийы цӕрӕн-эксплуатацион конторы кусджытӕ капиталонӕй цалцӕг кодтой ӕртӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты агъуысттӕ. Куыстмӕ цӕуы иу бирӕфатерон хӕдзары агъуысты раивыныл дӕр. Ӕппӕт куысттӕ бакӕныны фӕстӕ ӕрӕвналдзысты ацы микрорайоны ӕндӕр муниципалон хӕдзары агъуыст раивынмӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы уыдонӕн ныфс бавӕрдта, микрорайоны уынгтӕ ӕмбӕлы ног мӕр кӕнынӕй. Ныридӕгӕн сын фадат нӕй уыдон сасфальт кӕнынӕн, фӕлӕ сӕ бараст кӕндзысты ӕмӕ сыл ныккалдзысты хуыр. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Проблемӕтыл ныхас цӕуы, фӕлӕ иуварс нӕ цӕуынц. Нӕ республикӕйы хъӕууон цӕрджыты ӕрмӕст ӕвзӕр фӕндӕгтӕ ӕмӕ нуазыны доны цухдзинад нӕ тыхсын кӕны. Уынгтыл электроны рухсытӕ кӕй нӕ судзынц, уымӕ гӕсгӕ хъӕу аныгъуылы ӕхсӕвы тары ӕмӕ хӕлд уынгты ӕдасӕй ахизӕн нал вӕййы. Фарст куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Раздӕр нӕ республикӕйы хъӕуты бирӕ адӕм цардис, фӕллой кодтой, дардтой фос, кодтой зӕххон куыст ӕмӕ сӕ тыллӕг ӕрконд ӕрвылаз дӕр уыдис хъӕздыг. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕстаг дыууын азы рӕстӕг фӕивта ӕмӕ адӕмы цард дӕр фӕстӕмӕ алӕууыд. Адӕймаг фыдцардӕй куы сфӕлмӕцы, уӕд истытӕ фӕкӕны. Нӕ хъӕутӕй дӕр адӕм хуыздӕр цардагур фӕцыдысты ӕндӕр рӕттӕм, баззадысты ма дзы хистӕр кары адӕм. Хъӕутӕй чи фӕцыд, уыдоны фылдӕр фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхын нал фӕнд кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ абоны бонмӕ нӕ хъӕуты цӕрын ӕмӕ куыстӕн нӕй фадӕттӕ. Нӕ хъӕуты уынгты хсӕвыгон рухсытӕ кӕй нӕ судзынц, ууыл дзырд рагӕй цӕуы, фӕлӕ электрохызӕджы кусджытӕ нӕ тагъд кӕнынц ацы фарст аскъуыддзаг кӕныныл ӕмӕ цӕрджытӕ тыхсынц. Ацы фарст Цхинвалы районы цалдӕр хъӕуы куыд у, уый бабӕрӕг кодта нӕ исӕн къорд. Изӕр ӕхсӕз сахатыл ссыдыстӕм Тъбеты хъӕумӕ. Ам фӕндаггӕрӕтты цы рухсы цӕджынджытӕ ис, уыдонӕй цалдӕр судзы. Фӕлӕ хъӕуӕн йӕхи мидӕг у талынг, стӕм рӕтты дзы судзы рухс. Ис ма дзы ахӕм цӕджынджытӕ, кӕцытыл ис рухсы цырӕгътӕ, фӕлӕ кӕй басыгъдысты, уый аххосагӕн нӕ рухс кӕнынц. Тъбеты хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Кокойты Елиоз нын радзырдта, хъӕуы иуӕй-иу сыхты рухс цӕмӕннӕ ис, уый фӕдыл. Уынгы рухсытӕн иу сты 50 мӕхъӕлмӕ территорияйы 50 мӕхъӕл ӕвӕццӕгӕн афтӕ егъдаумӕ гӕсгӕ иу сӕдӕ дӕр хъӕуы, сӕдӕ дӕр хъӕуы. Уымӕн мӕнӕ территория дардыл у уӕртӕ Къусрет, Мацхори, Бибылтӕ, Битетӕ, Галуантӕ, Хамтъыбет йӕхӕдӕг бирӕ стыр дардыл хъӕу у. Мӕ уыдон зӕгъын сӕфта, кӕд иу рӕтты конд ӕрцыдысты, уӕд мах дӕр ам ссарӕм, махӕн дӕр хъуамӕ кӕмдӕр гыццыл хъӕуты дыууӕ раны уӕддӕр иу дыууӕ раны ӕртӕ раны конд ӕрцӕуа хӕусы хъӕуты мидӕг дӕр. Махыл жалоб кӕнын уыдон дӕр. Район зӕгъы афтӕ, хадон хъуамӕ фида ГЭС. Ма ГЭС та зӕгъы афтӕ, уыдон хауынц районы зыкъахамӕ. Уыдон та афтӕ районӕн. Освещение уыди специальный штат. Ме хастой ме гес сӕхимӕ. Мӕ геситу хӕсы хъуыддӕгтӕ иуылдӕр ныффыссат парламентмӕ, правительствомӕ. Мӕ кӕд махӕй дӕр исты курой, уӕддӕр мах дӕр ныффыссыстӕм. Раппӕлинагӕн ницы ис Цхинвалы районы Галанты хъӕу дӕр. Ам рагӕй фӕстӕмӕ нӕ судзынц уынгты рухсытӕ. Хъӕуы цӕры дзӕвгар адӕм, сӕ фылдӕр хистӕр кары. Уыдон изӕргӕтты фӕфӕнды сӕ рӕстӕг уынгы иумӕ бадгӕ арвитын, фӕлӕ сӕм рухс кӕй нӕй ӕмӕ хъӕуы уынгтӕ талынг кӕй сты, уый сӕ тыхсын кӕны. Хӕдзӕртты дӕр нӕм арӕх ахицӕн вӕййы, мӕрӕг-мӕрӕгмӕ ссудзы. Мӕ бадӕм нӕ рухсӕй бадын байдайӕм. Хъӕуынгты цыфӕнды талынг уа, куыдфӕнды ма уа, нӕ хъӕуынгты ацӕуӕн нӕй ӕхсӕвыгон. Нӕ рухсӕй. Иу лампочка дӕр дзы нӕй, ӕппӕт стъолбатыл иу лампочка. Ӕмӕ талынг адӕймаг йӕ раз нӕ уыны. Ма афтӕ фыдӕбон кӕнӕм. Ацы хъӕуы адӕм курӕг сты, цӕмӕй сын ацы хуымӕтӕг хъуыддаджы Цхинвалы районы хицӕуттӕ баххуыс кӕной. Ахӕм проблемӕ ма ис Къусреты хъӕуы дӕр. Къусреты хъӕуы ис дыууын хӕдзары бӕрц ӕмӕ сӕ цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам рагӕй фӕстӕмӕ уынгты нӕ судзы рухс ӕмӕ сӕ уыцы проблемӕ тынг тыхсын кӕны ӕхсӕвыгӕтты. Ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд рухс трансформатор ӕмӕ уый аххосагӕн рухс хӕдзӕртты дӕр ахуыссы. Рухсы цӕджындзтӕ сты зӕронд ӕмӕ сыл рухсы цырӕгътӕ дӕр нӕй. Ацы хъӕуы цӕрӕг Плиты Лена нын радзырдта, хъӕуы уынгты сӕм рухс кӕй нӕй, уый тыххӕй цы зындзинӕдтӕ ӕвзарынц, уый фӕдыл. Рухс ӕхсӕв ерын уынг росӕхсӕв дӕлийӕ ссӕв сӕттӕрдын куыд зӕгъын гыццыл нӕ бар батаримӕ срухс вӕййы ахуыссы вӕййы ахуыссы вӕййы афтӕ нын кӕны. Мӕнӕ сос диссаг у, чи мӕнӕ рухсыты хистӕр дӕ чи у, баххуыс кӕнӕд. Нӕ рухсытӕ ӕндӕр мӕн йӕ хъуыддаг сара иу ӕртӕ рухсы нӕ хъӕуы хъӕуы мидӕг сӕппар рухсы венге ӕндӕр нӕ нӕ ницы хъӕуы. Ма уый дӕр тӕригъӕд, уый дӕр уынгӕджы кӕнӕм, рухсы куы нӕ вӕдӕм, фӕжуры дӕг ӕхсӕв дӕр фӕжуры бахӕццӕ вӕййы куыд ус уымӕ. Афтӕ фыдӕбӕттӕ кӕнӕм. Мадимогӕттӕ мӕ бойдайа. Уӕд шма мӕнӕ хъӕуы мидӕг. Хъӕу нӕ фӕлӕ шма мӕнӕ тархъӕдыстӕм афтӕ вӕййын бойдан. Рухс дӕр афтӕ ӕхсӕв нӕм куыд гыццыл хатт афтӕ мӕнӕ афтӕ уынгты мидӕг нӕ хъӕуы рухс. 65 годы фӕстӕмӕ лӕууы ацы трансформатор. Нӕ сӕрмон бирӕтӕ мӕнӕ нӕм бацыгурӕм. Хсӕвы трафик фӕжурын бадӕм, адӕм босӕн бадӕм, баххуыс кӕнын бадӕм, сужын бадӕм рухс. Фӕлӕ дӕм хотӕм сӕмӕн нӕ фӕивод. Базарундимӕ ма столбата дӕр ивинаг ивасты столбай бӕрз. Канад низам икони бадӕм ма квахуссен бадӕм ма сужын бадӕм ма тыхсӕн ави тыххӕй. Ма курӕг стӕм сӕмӕн хашы хъуыддагыл баххуыс кӕнат. Мӕм исчердӕм ӕркӕсат. Ацы проблемӕтӕн цы хуызы ис аскъуыддзаггӕнӕн? Ацы фарсты фӕдыл бахатыдыстӕм Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Аламмӕ. Уый нын интервью раттыныл не сразы, уым ацы фарст аскъуыддзаг кӕнын районмӕ нӕ хауы ӕмӕ нӕ арвыста энергоресурсы куыстуатмӕ. Ам мах фембӕлдыстӕм Цхинвалы районы электрохызӕгты сӕргълӕууӕг Уанеты Христофоримӕ, фӕлӕ нын уый дӕр не сразы интервью раттыныл. Загъта нын, куыд уыцы фарст уымӕ дӕр нӕ хауы. Уӕд мах нӕ фӕндаг акодтам унитарон куыстуат энергоресурсы генералон директор Гӕбӕраты Анатолимӕ, фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдонмӕ дӕр нӕ хауы ацы фарст, ӕмӕ уый дӕр не сразы махӕн комментаритӕ раттыныл. Ӕмӕ уӕдӕ диссаг нӕу, иу хъуыддагӕн цалдӕр хицауы, цалдӕр бӕрнджыны ӕмӕ сӕ иу дӕр бӕрндзинад нӕ хӕссы. Йӕхицӕн ничи тыхсын кӕны адӕмы рӕстаг домӕн сӕххӕст кӕныныл. Ӕмӕ фарстӕуы, цыма кӕдмӕ уыдзысты нӕ хъӕуты уынгтӕ саудалынг ӕхсӕвыгон, иуӕй-иу къухдариуӕггӕнджыты ӕбӕрнон ахасты фӕстиуӕгӕн. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Нӕ бӕстӕйы культурон царды размӕцыдӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у равдыстыты зал саразын. Ацы фарсты фӕдыл кӕд ныхас рагӕй цӕуы, уӕддӕр нырма конкретонӕй арӕзт ницы цӕуы, ӕмӕ уый та, хъыгагӕн, ӕппӕрццагӕй ӕндавы нӕ республикӕйы нывгӕнджыты курдиатыл. Уымӕн ӕмӕ сын фадат нӕй райгуырӕн бӕстӕйы сӕ куыстытӕ ӕмбӕлон уавӕрты равӕрынӕн ӕмӕ не мбӕстӕгты сӕ аивадимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. 12 аивадон равдысты афӕдзы мидӕг. Равдыстыты сӕ куыстытӕ равӕрынц куыд фӕлтӕрд, афтӕ ӕвзонг нывгӕнджытӕ дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нывгӕнджытӕ сӕ конд нывтӕ кӕй равӕрынц, экспозицитӕ равӕрӕн кӕм нӕй, ахӕм ӕвадат бӕстыхӕйтты. Ӕмӕ уый зындзинад ӕвзарын кӕны, куыд нывты автортӕн, афтӕ аивадуарзджытӕн дӕр. Херын афтӕ зӕгъӕм, ныв хорз арӕзт куы уа, уӕд вроде бы кӕмфӕнды сӕвӕр. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ, мӕнӕ ма Хуыцаумӕ куы кувыс, уӕд кувӕндонмӕ сӕмӕ цӕуыс мӕ шос величественный дӕр ма дӕр вӕййын боди хёс дӕ удыхъӕд уӕлӕмӕ сӕм цӕмӕй йӕ фӕхатай что Хуыцауы нӕ кӕронмӕ аивады нӕ кӕрон уый тыххӕй кӕм сӕвӕрыс, уый дӕр хъуамӕ уа рӕсугъд бынаты. Афтӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ мӕм кӕсы. Абон ма нӕ горӕты нӕй, нӕ нывгӕнджытӕ сӕ нывтӕ кӕм равдисой ӕмӕ сӕ равдыстытӕ кӕм сорганизаци кӕной, ахӕм уӕрӕх ӕмӕ райдзаст зал. Раздӕр ма нӕ ацы бӕстыхайы уӕвынад кодта равдыстыты зал, ныр куыд уынӕм, афтӕмӕй бӕстыхай ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыд ӕмӕ йын цалцӕггӕнӕн дӕр нал ис. Советон дуджы нӕм цы равдыстыты зал уыд, уый ныппырх, ӕмӕ ацы зал цалцӕг куы рцӕуа, уӕддӕр дзуапп нӕ дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Нывгӕнджыты цӕдисы сӕрдар Цыхуырбаты Тамерлан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ бӕстыхайӕн нӕй бындур, аннӕмӕй та у къуындӕг ӕмӕ дзы кусынӕн нӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ. Перетӕккӕ стӕм зӕронд равдыстыты зал кӕсы выставочный зал хӕусы бынаты. Ӕмӕ мӕнӕ уӕхуыдтӕг кӕсут, афтӕ куы сисӕм, афтӕ, уӕд у иу фонд массажнывӕджы сӕвы, сӕмӕйӕ нормальный нӕрджына сӕвы, цъусчы сӕвы. Мӕй махӕн фабрик тынг цъус у. Сте йӕ хабар у мӕнӕ вынутӕ хуыдтӕг сӕхуызӕн. Иуылдӕр пырхытӕ, нарыст ӕмӕ афтӕ нывгӕнӕг йӕ бон нӕ вӕййы бойдӕмӕ. Хордӕм куы рбахӕссон ӕфтӕй, уӕд ын нормальный розыной ӕмӕ нормальный йӕ куыст розынови масте уазджытӕ дӕр родӕм куы сӕр бакӕнджына. Кӕнут чи фӕндӕр, афтӕ сызӕрдӕ ӕрбасӕвдженимӕ, афтӕ нывтӕм кӕсджени. Хосы бынаты хъӕуы нӕуӕг саразын. Ӕндӕрджы ницы план кӕны. Ерын фундаментджы нӕй, сейсмоколоннотаджы нӕй, Мӕнӕ йӕ кирпичмӕ куы бавналой, уӕд пырх кӕны, йӕ къутӕттӕ. Мӕ се зӕрдӕ росбос кӕнджын, адӕймагмӕ кӕсджыни нывтӕм. Равдыстыты хайад чи райсы, уыдоны хсӕн сты нӕ республикӕйы Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕндоны ахуыргӕнӕндоны рауагъдон, зындгонд нывгӕнӕг Ацты Вадим, нырыккон авангарды гений Козаты Ушанг ӕмӕ Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Гасситы Ӕхсар. Уыдон цӕвиттон сты ӕвзонг нывгӕнджытӕн. Цӕмӕй нывтӕ ӕмбӕлон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхӕйтты уой ӕфснайд, уый тыххӕй хъӕуы ног зал саразын. Цыхуырбаты Тамерлан цыбыртӕй ӕрдзырдта уыцы проекты фӕдыл, кӕцымӕ хаст ӕрцӕудзысты куыд нывтӕ хъахъхъӕнӕн бынат, афтӕ конференц-зал дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ, мах проектмӕ гӕсгӕ йӕ квадратура сӕвы, ерын 15 метр иуырдӕм ӕмӕ 200 метрӕй фылдӕр та иннӕрдӕм. Вольный помещение подвальный этаж уыджени ма джовиджени хранилище картин. Валия товджени мансардный афтӕ. Ма шыдӕриддӕг йӕ едис афтӕ хозяйствотӕ ма иутӕ уыдон иуылдӕр уӕлӕ ма сӕвджысты. Ма хамыджин ӕрмӕстдӕр сыгъдӕг зал. Куы фӕхоной хордӕм нывгӕнджыты, мӕнӕ номзыд нывгӕнджыты кӕсӕйдӕрты, ма сӕмӕй хом симпозиумтӕм, пленертӕм, уӕд нӕ вӕййын боды бынот кӕм хъомой хӕви. Ӕмӕ Джувалия гыцъыл бынот дӕр уыцы проектмӕ гӕсгӕ бынот дӕр ис, цӕмӕй куыд ӕхсӕвиот гыцъыл иуртӕ номеры ис, афтӕ гостиницӕйы гунд дӕр, конференц-зал, холсы дӕр предусмотрен у уыцы хабарӕн. Цыхуырбаты Тамерлан ма загъта йӕ фӕндиаг, цӕмӕй нӕ нывгӕнджыты куыстытӕ ӕлхӕна нӕ национ музей, уый сын уаид разӕнгарды тыхджын стимул. Конечно, мӕ фӕнды, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны мӕнӕ нывгӕнджытӕй афӕсхатт, иу хатт, дыууӕ хатт алы нывгӕнӕгӕй дӕр музейӕн ӕлхӕд ӕрцӕуа, куы дзӕбӕх куыст куы рацӕуа, уӕд ӕй кӕдӕмдӕр сӕмӕрвитӕм нӕй гӕнӕн ӕмӕ нӕ паддзахад йӕхуыдтӕг йӕ хӕзнайӕн балхӕна уайы ӕвӕрды хойсгӕнӕн. Афтӕ дӕр нӕ фӕнды. Фӕнды нӕ, цӕмӕй алкӕцы нывгӕнӕгӕн уа йӕхи мастерской, йӕхи ӕрмӕстдон ӕмӕ дзы куса ӕмӕ йӕ нывтӕ дӕр цӕмӕй уӕй цӕуой, йӕ нывтӕ дӕр адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуой. Ӕрӕджы пресс-конференцийы рӕстӕджы культурӕйы министр загъта ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы культурон царды размӕцыдӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у равдыстыты зал. В настоящее время в Южной Осетии нужно здание, вернее, вот выставочный зал, где бы размещалось за раз не меньше, чем 100 картин. Почему? Потому что в маленьком пространстве картины не смотрятся. Мы разговаривали с руководством республики, с правительством республики. Выставочный зал в 2018 мы будем строить. Как у нас что получится, это понятно, но мы однозначно к этому возвращаемся. Выставочный зал будет. Ног равдыстыты залы арӕзтад у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ацы проблемӕ ӕввахс рӕстӕджы кӕй аскъуыддзаг уыдзӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн фадат кӕй уыдзӕн нӕ нывгӕнджыты аивадимӕ хорз уавӕрты зонгӕ кӕнынӕн. Гобозтагондӕй Кокойты Александр, информацион рауагъд. Абон. Сӕ архайдыл баст у адӕймаджы фыдбылызӕй фервӕзын кӕныны хъуыддаг. Ленингоры районы ирвӕзынгӕнджытыл кӕд стыр хӕстӕ ӕвӕрд ис, уӕддӕр сӕ уыдон ӕрвылбон дӕр ӕххӕст кӕнынц рӕстӕгыл ӕмӕ ӕмбӕлонӕй. Ацы хайады къухдариуӕгады фӕнд у хорз кадртӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ведомствойы куыст уӕрӕсейаг стандартты ӕмвӕзадмӕ скӕнын. Ленингоры ирвӕзынгӕнӕг службӕйы архайд ӕмӕ проблемӕтимӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Ӕрдзон фыдаудӕнтӕ, аваритӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы ирвӕзынгӕнӕгыл ӕвӕрд цӕуы стыр бӕрндзинад. Арӕх архайын бахъӕуы ӕвӕстиатӕй. Бынатмӕ ӕрбацӕуӕг ирвӕзынгӕнджытӕ иу уысммӕ дӕр хъуамӕ саргъ кӕной уавӕрӕн. Цӕфты фервӕзын кӕной ӕмӕ сын бакӕной фыццаг ӕххуыс. Иудзырдӕй, уыдон архайдыл бирӕбӕрцӕй у баст адӕймаджы фыдбылызӕй фервӕзын кӕныны хъуыддаг. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады Ленингоры районы хайады кусджытӕ ӕрвылбон дӕр сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц ӕмбӕлон режимы. Алы дӕлхайы кусджытыл дӕр ӕвӕрд ис стыр хӕстӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц рӕстӕгыл ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Районы ивӕрзынгӕнджытӕм техникӕ ис дыууӕ иуӕджы, кусджыты нымӕц дӕр бирӕ нӕу. Зын уавӕры бахауӕг адӕймагӕн афоныл баххуыс кӕнынимӕ арӕх баст вӕййы йӕ цард дӕр. Ацы хайады хистӕрӕй ныр дыккаг мӕй кусы Чысиаты Ирбег. Уымӕн йӕ фӕнд у хорз кадртӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ йӕ ведомствойы куыст уӕрӕсейаг стандарттӕм ӕмвӕзады онг скӕнын. Дыккагмӕ кусын Ленингоры МЧС-ӕн йӕ хистӕрӕй. Нын плантӕ цӕмӕй нӕ подразделение сахуыр кӕнӕм мӕнӕ, но сӕгай элитный подразделение куыд фӕзурын, зӕгъӕм, подразделение саразӕм. Вот. Цӕмӕй ӕхсызгон Ленингор адӕмӕн фыццагӕй дӕр уыцы ахӕм ӕххуысгӕнӕг адӕм ис, мӕ кусын ахӕм ран. Нашу работу ничего не затрудняет, мы выполняем ту же работу, которую мы выполняли. Мы обучались этому, мы должны обучать других, передавать свои навыки эти всем людям, всему личному составу. Часиаты Ирбег нын лӕмбынӕгӕй радзырдта, ӕрвылбон дӕр цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй. Проблемӕтӕ фыццагӕйдӕр садӕмджы сӕрӕн бынӕттон адӕм уыдонимӕ. Ис сын нӕмгӕ баргӕзинад, уымӕн алчи нӕ зоны, им чесӕ тыххӕй существовать кӕной. Вот, сын хос кӕнын, чецин кӕнын алчидӕр. Ӕрбацӕуынц бирӕ хатт даже сӕ жалоботы мордӕммӕ сын ӕххуыс кӕнӕм. Техникон ын сух кӕны. Вот. Адӕм нын не штаткотӕн фылдӕр куы саразиккой, ноджы хуыздӕр уыд. Иннӕтӕ иуылдӕр адӕмимӕ та бакусджыстӕм ӕмӕ иуылдӕр уыдысты дзӕбӕх. Иуылдӕр нӕ штатный расписаниемӕ гӕсгӕ ис 40 адӕймагы. Вот. 13 адӕймаг нын лӕвӕрд отдельным постом Орчъосаны. Вот. Уымӕ мӕ ус Орчъосан у дард Ленингорӕй. Мӕ сӕлмӕ ныччӕд мӕ уым гӕнӕн мӕ любой фӕнды ЧП дӕр ссӕуы. Мӕ сӕмӕ ус ЧП гыццыл задержка кӕной мӕм сты махӕттӕ ныччӕуы уый тыххӕй. Вот. Ам та нӕм иу выездыл алы суткӕ дӕр нӕм дежурит кӕны фондз адӕймагы. Ирвӕзынгӕнджытӕм ӕххуысмӕ бадзурынӕн иуӕй хатт фаг вӕййы чысыл цау дӕр, хатт вӕййы хъысмӕт кӕнӕ та адӕймаджы цард скъуыддзаггӕнӕн цау ӕмӕ атагъд кӕнын хъӕуы уымӕ рӕстӕгыл. Ахӕм рӕстӕджы та адӕймагӕн бахъӕуы профессионалон ирвӕзынгӕнӕджы ӕххуыс. Ирвӕзынгӕнӕджы професси у иуыл вазыгджындӕр ӕмӕ хӕрзиуӕгондӕр. Ахӕм адӕймаг хъуамӕ уа алыварсон цӕттӕ, цӕмӕй афоныл уа йӕ бон саргъ кӕнын уӕлвӕткон уавӕрӕн ӕмӕ зындзинады бахауӕг адӕймагӕн йӕ бон суа ӕмбӕлон ӕххуыс бакӕнын. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъдабон. Доныртыккӕгӕм ноябрь хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Ацы бон Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны ныхмӕ рацыд комкоммӕ агресси. Ацы бонӕй райдыдта нӕ тох хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Ацы боны фӕдыл сты сӕ мысинӕгтӕ не мбӕстӕгтӕн дӕр. Ӕрӕввахс кӕны Хуссар Ирыстоны истори арфӕт чи ныууагъта, уыцы бон. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нысан кӕнынц куыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон, афтӕ. Растдӕр 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстон расидт комкоммӕ агресси. Уыцы бонӕй райдыдта нӕ тох хӕдбардзинад ӕмӕ сӕрибардзинады сӕрыл. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры Гуырдзыстоны ӕнӕформалон политикон змӕлдтыты минӕвӕрттӕ 40 минӕй фылдӕрӕй ӕрбацыдысты Хуссар Ирыстонмӕ сабыр митинг ауадзыны ӕфсонӕн. Митинг сабыр кӕй нӕ уыдаид, уый рабӕрӕг фӕстӕдӕр. Уыцы бон цӕмӕй Гуырдзыстоны националисттӕ Цхинвалы уынгтӕм ма ӕрбаивӕрзой, уый тыххӕй сӕ ныхмӕ сӕ риуты ӕмбӕрц слӕууыдысты цалдӕр ирон сахъ лӕппуйы. Ӕмбӕлдтыстӕм Къусодымӕ. Хӕрмӕ кастыстӕм ӕви уже мӕнӕ та фӕсӕвынц, мӕнӕ фӕсӕвынц, 15 11 афтӕ нӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрбалыгъдысты нӕмӕ дам, уӕле дам автобустӕ федтам, дам, ӕрбацӕуынц. Nem, nivo dioma voltestem, bojzogi me nivo sveletén, szüntertem me, delie bourettu. Me valeme tohtor szüdöztem, mert nincs joftodem duordem kenincs nevi. Mert vali lepute sejsedözte, nem edom, menedom bourettu, medom muzsikom érintek, mosevúj, nem dom tembel kenincs. Oftele van fele hér magnesz, de én olkejde, olkejde, zerdom zerumuten, ne fele, viköztain tabir szarostain. Meg hogy tolikhuini ole kogluite ole tvittok. Hát vipodje, lepute, rimodom kuhte. Me odestem, nu, én честно казах, не, подедаште не кен одимосно не мој не кута феле, 9 одино стовце кутер, зестем. Me ne kuhte roistam, ofte me levedestem, ole me segegyerke szemmevel ier sevens. Me nem vocht nirsedest, ofte vel ier levedestem, me hurdige. Delene xeste, ve xustene xsud, ve xakasud, keime, kved, ofte, dertem. Ахой удар офтестем, ташканикем, segegyertem офтестем. Ofte Ага, ofte возможно ближе уже в течение где-то 3 минут, 5 минут, не, касем уже фастия олевисте. Ну, лепутeme, давай лепутeme, и však do фастем, охторотем. 23 ноябрь 89 азы. Махазеттон фашам дон фашам гурже телевизор вирозма бунта. Алдар хотер дон бошалыстам. Агута мирный митинг фала, мирный митинг мохма. Ирата кадож веттама гурже хомш та. Варта сахима гурия ожа, Тбилиси ожа. Ma laputa ed kottuitum, shemi bokanjestan, ko bokanjestan. Ну, час лапутай варта алихон пухото алихонита. Хиттел дом сабоуруман. Ма крошай куршашидысты. Уже ед текав дыста мах текема рахыстыс виппат автобуста рахыстыс ма сатырысоти ма рашам чофтама. Мах сарозер шам офтак интересно кододжен шведжен ма. Адон баурумун та фаласа кан баурума. Хави хиттел дом. Фала сарозер шама манаса камеллан котто. Хамса خودتا گلاودست گرنا وی وستستما فتشك تروزي فيستما فاستكتا تو فاستيو بوزوست ما سخدتا گلاودست شدار شمای دوم فاستكتا فاستكتا دوم نربويف وش moment زخن هادم قهوه وروم ما های کاکراس من هاش moment چبخوم فتشك ایرون اری папавши осетин هفته ар чохсту زخن давай лапута давай лапута давай каражи марот тута хай мажиха хоставай лавет нафта хауш фан я так коста ма زخن давай лапута давай цепочка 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 дома хаума стей рошди стейна фаста дарив та цепочка сразу лавдест бачега нив фунж 10 минут 10 минут ма ойжогст. Уӕдмӕ хабар айхъуыстис ӕмӕ цалдӕр сахатмӕ Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны ӕрӕмбырд сты горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ слӕууыдысты гуырдзиаг неформалты ныхмӕ. Дыууӕ фарсы ӕхсӕн бадзырдтӕ райдыдтой изӕрырдӕм. Гуырдзыстоны фарс домдта горӕты центры митинг ауадзын, фӕлӕ ирон адӕм карзӕй уыдысты ацы хъуыддаджы ныхмӕ. Алчидӕр ӕмбӕрста, уыдон кӕй фӕнд кӕнынц провокаци саразын, кӕцы фӕуыдзӕн стыр тугкалдӕй. Ныхмӕлӕуд ахаста 28 сахаты. Уӕды цауты ӕвдисӕнты ныхӕстӕм гӕсгӕ Гуырдзыстоны неформалтӕ ирон адӕммӕ ӕвдыстой гуымиры ахаст, фӕлӕ нӕ адӕм равдыстой быхсынад ӕмӕ фидар удыгъӕд. Мӕ хъуыдытӕ хӕвдунысты мӕ мӕхӕдӕг куыд, афтӕ алы ирон адӕймаг дӕр хӕсыл нымадта, цӕмӕй Ирыстон бахъахъхъӕна. Ӕппӕты фыццаг ссыдысты уырдӕм лӕппутӕ, сӕ къухыл ныххӕцыдысты афтӕ. Ӕз ма мӕ сӕрыхицау та фӕстӕдӕр ссыдыстӕм. Уӕд 31 ноябры горӕт бахъахъхъӕныныл слӕууыдысты ирон адӕм се ппӕт дӕр. Ӕнӕхӕцӕнгарз, фӕлӕ ныфсхаст ирон лӕппутӕн сӕ бон ссис фӕндаг ӕрӕхгӕнын ӕмӕ знаджы бауромын. Фӕстӕдӕр сӕм ӕххуысмӕ фӕзындысты цӕрджытӕ дӕр. Гуырдзиӕгты ӕмӕ ирӕтты ӕхсӕн фӕстӕдӕр та слӕууыдысты Советон ӕфсады хӕстонтӕ. Гуырдзиаг неформалты ныхмӕ чи ралӕууыд, Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау чи слӕууыд, уыдон хъӕбатырдзинад хаст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны историмӕ, куыд ирон адӕмы хъӕбатырдзинад. хъӕбатырдзинады цӕвиттон афтӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь Хуссар Ирыстонӕн кӕд трагикон у агрессийы райдианы бон, уӕддӕр ирон адӕмӕн фыдохы бон нӕу. Уыцы бон сси сӕ иудзинады бон, знаджы ныхмӕ иумийагӕй слӕууыны бон, лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады бон. Ацы бон ма нысаниуӕгджын бон уымӕн у, ӕмӕ чысылнымӕц Хуссар Ирыстонӕн йӕ бон ссис бирӕнымӕц знаджы ныхмӕ фӕлӕууын, нӕ фӕсивӕды хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады фӕрцы. Базырты Стелла Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕв ӕртӕ градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы фондз градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы фондз градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иуӕндӕс ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иуӕндӕс ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.